na, nagpintas na din. Kanino nga ta anak day jay? Ay na maya ta. Tiba-tiba ak dito, nakajakpata. Ayabak man, takatungtungod. Magandang dilag. May katoy. Sapay ante. Sapay ante. Sapay nagpintas mo, anak nagan mo, kanino ka anak? Siyak ni Minmon ante, anak nak ni inang ko. Minmon nagan mo, ay na nagpintas. Na ante, napintas nga talaga tinagan ko. Impanagan na ni inang ko. Kitan taman day tabagem. Marari ka kante, stunang. Gurong check. Lupo check. Braso check. Rupa check. Saka check. Saktong sakto ko. Basta ti kayat ko. Ada i-offer ko kinya, mayat ka. Apay anaya adyante. Tamang-tama day tabagin. Sumulesler. Ay na, nagpintas ko nga kunam. Tapos pang sumulesler. Ditakan ante. Sapol ka katungtong mo. Na anaya dakis nga na ibaga.